Manera boso por a presencia, nos tabata tin nos trahenan di masa nos shownan y tambe nos a corona nos reina infantil pa 2026, di cual ta Amelie Coleman. Dus nos organisacion ta haci eleccion anto despues di un aña e participante ta bay tin un aña anto pa e spaar. P'e hasi fundraising pa e por partisipá na stadion, dus di lokual ta hasel'e hopi mas fásil pa e mayornan. E elekshon ta na Dakota, mi no ta kòrda hopi for mi kabes ki dia e elekshon di reina di Aruba ta, infantil. Pero sí mi ta invitá boso tur pa boso bin apoyá Amelie i mas klaro tur e otro reinanan ku ta kompetiendo pa Aruba su karnaval infantil. Invitá tur hende pa boso bin presensiá e prinsesita, nos lo bai avisá e fecha. Y manera semper, Noord semper ta bin den grandi, dus prepara pa 2026. Baby tin soño, baby ke drumi, e ke bai jonga na.